Ja, liebe Gäste, ich hab mir als Nächstes was gedacht, weil Sie so gut drauf sind oder weil ihr so gut drauf seid, war das natürlich jetzt nicht schlecht, wenn wir ein kleines Stimmungslied machen. Was halt's denn davon? Ja, schon. Und zwar hätt ich mir das so gedacht. Ihr kennt doch sicherlich die ganzen Lieder, wo's a Choreografie drauf gibt, oder? Ja, sicher, „Flieg wie ein Flieger“, gell? Oder „Da hat sich das rote Pferd hat sich umgekehrt“, gell? Ja, gell? Und „Mit seinem Schwanz fliege tot“, gell? Kennt ihr alle, oder? Ja, oder „Hol das Lasso raus“. Und jetzt hätt ich mir gedacht, jetzt machen mir einmal was. Und zwar hab ich ein Lied kompostiert, ein bayerisches. Ja, und ich sag euch jetzt einmal gleich einen Refrain und das ist dann quasi auch gleich der Text zum Übersetzen. Ja, ihr habt gewisse Vorgaben, so wie mir ich das vorstell, und so müsst ihr es bitte schön auch machen. Ihr habt aber auch eine künstlerische Freiheit bei ein paar Begriffen, beziehungsweise bei einem Begriff, aber zu dem kommen wir noch. Also, jetzt einmal zum Refrain. Der Refrain geht folgendermaßen: Hinter meim Vadern seim Stadel rinnt der Tregvierer und der Odel. Hinter meim Vadern seim Haus kennt sich kei Sau nimmer aus. Ja, das ist der Refrain. Und ich hätt mir das so ungefähr vorgestellt. Wer mag, bitte gleich mitmachen. Ihr kennt das vom Platz aus machen, ihr müsst ja nicht aufstehen. Ihr kennt das im Sitzen machen, aber haut keine Tletschen nicht rein. Also, hinter meim Vadern seim Stadel, derft schon mitmachen. Rinnt, weil wenn irgendwas rinnt oder wenn irgendwas lauft, dann rinnt das, gell, dann rinnt der Tregvierer und der Odel, weil er der Odel stinkt. Ja? Hinter meim Vadern seim Haus, da kennt sich kei Sau nimmer aus. Ist doch einfach, oder? Und ihr habt es gesehen, den einen Begriff hab ich auslassen, und zwar der Begriff Sau. Ja? Den derft jetzt ihr quasi selber choreografieren. Ja? Aber dert's mir einen Gefallen, umeinander deiten dern mer nicht. Gell? Probieren wir's nochmal miteinander. Also, hinter meim Vadern seim Stadel rinnt der Tregvierer und der Odel. Hinter meim Vadern seim Haus, da kennt sich kei Sau nimmer aus. Also da hinten ist eine ganz schöne Sau dabei. Das sag ich euch. Also ich hätt mir's ungefähr so vorgestellt. Ja? Ist das zum Machen? Probieren wir's nochmal. Also, hinter meim Vadern seim Stadel rinnt der Tregvierer und der Odel. Hinter meim Vadern seim Haus, da kennt sich kei Sau nimmer aus. Wunderbar, super. Das probieren wir jetzt gleich. Und ihr macht's bitte schön alle brav mit, weil sonst gibt's eine gelbe Karten. Dann probieren wir's. Es war einmal ein schwas Wieder, blitzt und donnert hat's wie Sau. Vom Dach hebt's mir Taschen und Breder. Der Himmel, der war lila, schwarz bis grau. Der Wind is gegangen, hat alles zusammengehaut. Die Baum, die hat's abgenickt, gescheit bumm. Vom Kanal hat's das Wasser sauber raufgedruckt. Sogar mein Klärkram-Deckel, den hat's gehoben. Und jetzt seid ihr dran. Hinter meim Vadern seim Stadel, Stadel, rinnt der Tregvierer und der Odel, Odel. Hinter meim Vadern seim Haus kennt sich kei Sau nimmer aus. War das wirklich alles? Leit, reißt euch zusammen, probieren wir's nochmal. Also, hinter meim Vadern seim Stadel, Stadel, rinnt der Tregvierer und der Odel, Odel. Hinter meim Vadern seim Haus, da kennt sich kei Sau nimmer aus. Es haut doch so schön hin, macht es doch beim Refrain auch so, Herrschaft. Blamieren wir uns alle miteinander, außerdem mögen wir auch ein bissel etwas zum Lachen haben da rum. So ein saubers Wieder hat's noch nie gehabt. Alles voller Letten, voll Dreck. Unser Schäferhund wollt sich verstecken. Zack, schon war s Hundeheisel weg. Der Blitz hat überall gescheit neigehaut. Die Leitungen sind von die Masten gehängt. Ja, in alles, was aus Blech war, hat er reingeschlagen. Ja, bis ich geschaut hab, hat's mir s Ohlfassel gesprengt. Und jetzt ihr wieder! Hinter meim Vadder seim Stodl, Stodl, rinnt der Dreck vier und der Odl, Odl. Hinter meim Vadder seim Haus kennt sich koi Sau nimmer aus. Jetzt war's gut, seht's es, Leidl? Wunderbar. So hätt ich mir das vorgestellt. Das Wetter findt schon langsam sein Höhepunkt. Der Strom wird noch länger ausbleiben. Ich steh in der Stub, schau durchs Fenster. Da haut's der Nachbarin ihr Biss bei uns an die Scheib. As Küchenfenster reißt mitsamt dem Stock raus. Doch bis ich hikomm mit der Plane, war's schon z'spat. Ja, der Dreck is geflogen und mir hat's vor Entsetzen an Misthaufen beim Fenster einer gwart. Und jetzt ihr wieder! Hinter meim Vadder seim Stodl, Stodl, rinnt der Dreck vier und der Odl, Odl. Kennt sich koi Sau nimmer aus. Und jetzt gleich nochmal! Hinter meim Vadder seim Stodl, Stodl, rinnt der Dreck vier und der Odl, Odl. Hinter meim Vadder seim Haus kennt sich koi Sau nimmer aus. Super. Gibt's Fortgeschrittene? Ah, bestimmt gibt's Fortgeschrittene. Also. Hinter meim Vadder seim Stodl, Stodl, rinnt der Dreck vier und der Odl, Odl. Hinter meim Vadder seim Haus, da kennt sich koi Sau nimmer aus. Super! Spitze!